aking ri ari soi janga tumpen kuru chingduk arni ketalon pon. Dolamara Lokhimon Ashram Ladakta isi North East India angbongke kang thirjeradim lapen anong namta chethangklong adimlo. Bangsorong mate bapuram tokbi arong kuru aking ri ari soi janga tumpen chepatir piponsi asengkan bang ason thak thaksi pining asengkan sitame sengkan isek angbong ri soi janga tum ke klem kedam kecharlia hin ki mesenji lapen angriang don kedo ke mesenji aphan pini kuru chingduk arni talon ponsi Lokhimon arnamalong ahir jume chohang pon. Sai angdeng ateng pen ada por phai trok si pen kuru along hir jume chohang dam et pen puthot dowan pi along tang thir me thek pidet pen ingkung ke thom roar chopon lo. Roar cho tang et api puthot sok phek ek anglong la pen lang thang pi aroi kuru sar tot bit ke do adim an pali dam et pen dowan pi along an nang pali thusi bapuram tokbi amei hongjai along riso ejang do an ke choki jun ning cheparong ponsi pinia sai misen pen pachun pon. Di Pumanja KCS zone ahin penta chong chingnang chepate dun. Ingdeng plikebra sirkep KARBI riso rong aje KARBI Youth Festival KYF Taralangso long pining surihini rankoi rakethom aningkan wanga sonthot pining aningkan lethota. Di Pumanja KCS zone ariso ta paplud dun depin KARBI riso rong aje long chong chingnang lapen pregjam ka chepate ason do anta chepate dun pusi pherangke atomaphan thanang pachini dun. Lapen pining aningkan surihini rankoi rakethom KARBI Youth Festival KARBI riso rong aje long ka chepate dun azon 3 pen ke banga phanta Di Pumanja KCS zone pen arnama hirjume ka chepate dun atum an pen sita arnama hirjume pedo dunang pusi ka chepate dun do an lapen kachetong atum do an aphanta kardom jok sita nangli kardom chipi jirlo pupen Di Pumanja KCS zone kardom nang chipi jirlo pupen lamthe pherangke atuma thengno nangli chethandun.